Peb tab tom npaj zov zaws peb lub tsheb no, tab tom npaj yuav thauj peb sawv daws mus thov Vaajtswv na. Kuv yuav coj nej mus saib kuv tsev neeg yom, tej zaum nej tsis tau paub tias kuv muaj tsawg tus nyuam, qhia rau nej tias kuv muaj tsib tug nyuam na. Tus no yog kuv tus kwv ntxawg, tus tom no ces yog kuv tus tub nrab. Tus no, hais nyob zoo, hais nyob zoo, nyob zoo cov phooj ywg no. Tus nyob nws tsis txawj hais ces, tus no kuv coj nej, kuv muaj tsib tug nyuam tab kuv muaj ib tug ntxhais xwb na, hais rau peb sawv daws paub li ntawd. Tus no yog kuv tus me ntxhais, me ntxhais hais nyob zoo rau koj txiv cov phooj ywg. Xyoo no koj kawm ntawv tag pes tsawg lawm? Lab 8 los? Xyoo no koj muaj tsawg xyoo lawm? Ces luag muaj 13 yom. Koj tab tom npaj yuav mus dab tsi os? Ua li ntawd puas yog? Ua li ntawd na es kuv coj nej los nej caum caum kuv qab thiab es kuv yuav coj nej mus saib peb kev pe hawm Vajtswv hnub no li cas. Es kuv coj nej mus saib kuv tus tub hlob, nws tseem tias nws ntxuav tes taw pem hav dej no ces nws tseem pem hav dej no lawm. Kuv coj nej mus saib kuv tus tub hlob na. Ua me tub, koj tab tom mus ntxuav taw puas yog? Koj tab tom npaj npaj koj yuav mus dab tsi os? Ua li ntawd puas yog? Peb yuav mus pe hawm Vajtswv puas yog? Ua li ntawd puas yog? Zoo siab uas hais noj qab nyob zoo rau koj txiv cov phooj ywg. Noj qab nyob zoo rau nej cov phooj ywg tseem pab kuv txiv, caum caum kuv txiv thiab ua tsaug rau nej sawv daws na. Ua li ntawd na, ua tsaug na, ua li ces npaj peb mus na. Ces kuv coj nej los sib caum caum kuv li ntawd xwb ces ib chim nej caum caum kuv qab thiab es mus kuv mam li uas tsom qee qhov peb pe hawm Vajtswv rau nej tau saib ne mas. Ces nyob zoo. Tam sim no nyob zoo na, tab tom npaj npaj peb yuav mus pe hawm Vajtswv na. Peb tab tom npaj tsheb zom zaws li no, peb yuav mus pe hawm Vajtswv. Kuv coj nej los saib noj qab nyob zoo ces caum kuv thiab es kuv yuav coj nej mus saib peb kev pe hawm Vajtswv hnub no li cas na. Ces ho nco ntsoov caum kuv thiab es ib tsoom phooj ywg sawv daws thaum nej pom cov video nej nco ntsoov pab caum kuv thiab es ho pab đăng ký rau kuv thiab na. Es kom kuv mus tsom dab tsi no ces nej thiaj li pom. Nyob zoo rau nej cov phooj ywg sawv daws na. Peb tab tom mus zom zaws na. Peb tab mus zom zaws, mus zom zaws no tod na. Rau nej tau saib, tab tom thauj kuv cov nyuam mus zom zaws no. Ces kuv coj nej caum caum kuv thiab kuv mam coj nej mus saib na. Peb tab tom caij tsheb txog ntu ntawm no na. Txog ntu ntawm no peb tab tom yuav mus txog ntawm qhov chaw uas peb yuav pe hawm Vajtswv. Nej caum caum kuv thiab es kuv tsom mus nej thiaj li yuav uas pom tias peb kev pe hawm Vajtswv hnub no zoo li cas na. Tab tom muab suav seb tag li cas. 174. Nyab Laj tias tag 174 no ne. Ces li ntawd kuv yuav them nyiaj thiab ces kuv coj nej mus saib li ntawd. Tam sim no ces kuv tab tom yuav nqa mus khuab ntawm tsheb, yuav mus na. Tam sim no yuav coj peb mus yuav txog lawm. Txog qhov chaw yuav mus pe hawm Vajtswv ces yog qhov ntawm no na. Qhov ntawm no ces peb tsis tau muaj ua cov pe hawm Vajtswv ces peb kuj tseem ua qhov chaw li no xwb. No yog lub tsev uas peb yuav pe hawm Vajtswv na. Ntawm no ces kuj txog rau lub thaj chaw uas peb yuav pe hawm Vajtswv lawm. Nqa cov no me tij. Nqa cov no, txiv tus me tub nqa cov no. Nej twb tuaj txog tag lawm puas yog? No yog peb qhov chaw uas pe hawm Vajtswv na. Peb kuj ua los li no xwb ces, nej sawv daws nyob puas yog? Peb twb tuaj txhij los? Nej tsawg tsawg no xwb puas yog? Peb tseem nyuam qhuav txhim tsa pawg ntseeg tshiab ces peb kuj tseem ua tsawg tsawg li no xwb. Nyob zoo npawg Tsuj. Zoo siab tau sib ntsib na. Nyob zoo kwv. Ntawm no ces yog ib qho uas peb tab tom ua txhim tsa ua ib pawg ntseeg tshiab. Lam kho nej sawv daws ho thov Vajtswv pab rau peb thiab es ho ua caum caum peb thiab, muaj dab tsi no los peb yuav tsom rau nej tau saib na. Yog pob ntseg tshiab, tsawg tsawg xwb, peb tsis tsawg tsawg li no xwb. Rau nej tau saib na, tab tom faib thaj rau sawv daws tau noj. Nej ho nco ntsoov thov Vajtswv pab rau peb thiab na, peb tseem tsawg tsawg li. Nej vam thov nej kev thov Vajtswv pab rau peb es kom tej no, ntawm lub zos no yog ib lub zos uas coob coob tab sis mas sawv daws kuj tsis tau paub Vajtswv ces sawv daws kuj tsis los ntseeg Vajtswv es vam thov nej sawv daws ho thov Vajtswv pab rau peb thiab. Ncav tshoob los pib xav tias zoo li tus kwv no, nws tsis muaj kev zam txim li, nws tsis muaj kev hlub li, nws tsis muab ib qho kev zam txim rau lwm tus li. Tab sis lub neej uas tus kwv no ntseeg Vajtswv lawm, nws muaj kev zam txim, nws muaj kev siab ntev, nws muaj txoj kev hlub, lwm tus yuav pom tau tias tus neeg no nws ntseeg Vajtswv. Yuav muaj ntau tus tuaj nug nej tias vim li cas thaum tus koj tsis tau los ntseeg Vajtswv ntawd es kuv pom koj lub neej nyob tsau rau txoj kev uas tsis zoo xwb, tab sis ua li cas hnub no koj los ntseeg Vajtswv kuv pom koj lub neej hloov, es koj ua li cas xav kom koj qhia kev thiab? Yog li ntawd hnub no yuav yog ib qho kev zoo rau koj. Nej pom puas yog qhov ntawd os? Yog peb tsis xyaum ua li ntawd lawm ces peb txoj kev ntseeg yuav dag tsis tau lwm tus, peb txoj kev ntseeg yuav pab tsis tau lwm tus, vim peb lub neej yeej tseem yog lub neej qub ne. Yog nej pom tais dej no yog, nws yeej tseem yog lub neej qub xwb. Txawm yog koj yeej hloov lawm, yog tais qub, yeej tais no nws yeej tsis yog tais qub lawm, tab sis lawv saib yeej tseem yog tais qub xwb. Nej tus nkag siab hauv kev txwv no, qhov no yog ib qho kev zoo rau peb. Es dhau ntawm txoj kev zam txim lawm es kom nco qab ntsoov yam peb, peb yuav muaj kev cia siab hauv lub neej, kom nco qab ntsoov tias yog peb txoj kev ntseeg peb tsis hloov tau, peb tsis muaj txoj kev cia siab hauv lub neej rau peb. Peb tsis muaj txoj kev cia siab txawm hnub no koj los ntseeg Vajtswv no los koj pom tau tias yeej tsis pom txawv txav dab tsi, yeej thooj li thaum koj tsis ntseeg xwb, yeej tsis muaj qhov txawv txav. Vim koj lub neej koj pom tau tias qhov ntawd yog qhov kev tsis hloov pauv hauv koj lub siab hauv koj lub neej, hauv koj lub neej tsis yog lub neej qub xwb, lwm tus saib yeej tsis yog tais qub xwb. Yog li ntawd hnub no kuv xav qhia ua xaus rau nej tias kom hnub no tshem tais no los kom tais no nkag siab. Peb sawv daws ua ntej peb yuav los xaus txoj kev dej, peb yuav xaus txoj kev kub qhia no, kuv xav kom peb qhia tsis ua ke. Kuv hais ua ntej nej hais mus qab. Peb sawv daws ua siab ua ke thov Vajtswv os, kuv hais ua ntej nej hais mus qab. Vajtswv, peb ua koj tsaug uas koj tau coj peb cov kwv tij los ua ib pawg ntseeg tshiab, los ua koj tsev neeg. Thov koj pab kom peb txoj kev ntseeg ruaj khov, kom peb lub siab kaj, thiab kom peb tau txoj kev kaj ntawm uas kev hlub thiab kev kaj siab. Peb ua koj tsaug ntawm Yexus Khetos lub npe. Xav kom txawj ib tsoom poob sij hawm, xav kom txawj ib yam li cov yuav mus npaj yuav mus no tsis poob sij hawm kawm tau nws haj yog kawm ntxiv kawm ntxiv kawm ntxiv kawm ntxiv li os. Kev ua Vajtswv hauj lwm los yog ib tug kev ua Vajtswv hauj lwm nws yeej tsum kawm ntau thiab tau. Kawm ntau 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 yuav tau me me. Peb pe hawm Vajtswv tas ces peb yuav ua sawv kev mus na. Lawv ib co ces lawv twb mus lawm, ces tshuav peb tus kwv tij no, ces peb ua yuav rov qab mus tsev na. Saib thov Vajtswv pab rau nej sawv daws. Ua li ntawd na, nej sawv daws mam nyob, thov Vajtswv pab rau nej sawv daws na mog. Ua li ntawd mog. Ua li ntawd.